Video hi nal le nal hile, kaga koi got ahin, chuho hi themkhat collection kaga bol a. Chuho kabolna hi, kei hi kanao pasal thum um ahin. Pasal thum um hi, ama hi aneo pen ahin, aneo lai, aneo jep lai ahin, tua sanga hi. Ima jouse hi memory hi ji tan a, chijeh a chu. Aneo uva pat a, nou chu kha kha ahi uva pat a football hi alunga alunglut jeng u ahin na. Amin hi Ginpu hi ahi, chi aneo jep lai ta, ahi themkhat len jep ta, tua hi ta na len ta. Sangkhol a lou a hung khang len bang jeng na ball peh jouse a. Ipi hile, aban ban a hi, video hi chomcha cha hi tia amaho thum a hi kaga koi got hi, alet lang teng le amahon jong hin kinung vet theina ding uva na. Ken, tidan chu lunggel jat chom chom jong gel mai thei uve hin nan a view ho in. Ipi hile, kihet thei mu tin. Ama hita hi in a jong na, jingkah nilhah a jong na, walking chi ji uva hi amaho hi. Abana hi, ipi ham nilhah lang jong le ground a field khalou u na. Ti chu hi jeng u. Jingkah a jong le, ikinah na, ikinel na jong tama atam ji ta. Tua hi, athum uva, chi hi tile masang jep mong mong dan a, ground hi alui a, alui lai ahi e, tua hi ka ground jong ho athah kisem a hita a. Ground hi alui lai ahi in, hiche hi amaho hi, jingkah na, jingkah a, alhai a che uva. Tia hi ball akichoi ji. Warm up bol a chu jong tile tia ball kichen ji, or a kikip chu chu ji. Alen pen in aneo teni ahil ji, aneo ta chu kihil to le le ji. Ipi kisei a, insunga jong, kitho a ha lunglut val teng ule hin. Thil khat khat a, ipi khat khat a ngaise ding ti ho avang khat hung hi teng le hin. Ikinah na, ikibau le, atam atam. Ahivanga hi amaho jong nikhat na hung lunghel ding. Ita hi iga gel a hile. Genthei insung a kihi jeh a hi, ipi ham, pasal hile, numei hile, insunga chu toh ding te, toh lou ding te, um talou kisol to jing, hitia chu hinkho na kimang hi na tua hi, amaho jong themkhat tua sanga hi len jep gam uva hita hi, gollhang gam u ta, kei sanga jong len patah tah pha gam u ta. Tua hiche lai a kichepna lah uva hi, blue hi alen pen hi mamang na, langa red khu, ani channa pasal lah a, Yangpu, amin Yangpu, langa green hi le aneo pen na Ginpu, ama, chija, amaho thum hi in na. Tua hi alet jep lang hita a, von vang ana kivon tho ta. Abul langa chu von jong kivon. Aneo pen pa chu hita na chu hi. Hiche hi, chua hi ground jong kisem phalou lai, kitang jong kitang lou lai na, ground lui lai hi nalai. Ajeh chu hiche ho ka kikoi doh nom dehset hi. Ham, phat hi ahung che che teng le hin, thil lui lang ho hi lhangai in alou le lunghelna ga kom ga um ji chu, i ga vet na, ga lunghelna um ji chu. Ima jouse hi memory ding hi jeng hiche jeh a hi. Ga sei dinga, oh, ground, amahon jong nikhat le hin mu le. Ground lui lai a, na, kaneo jep lai a, ti ho an sei. Tua hi, ground hi, na, athah ahi tai, hung kitang ahi tai. Anan mo dan dan chu. Hiche ground. Sorry, sorry, guys. Ground lui ta ground thah kahal lhah kit ta. Chi alui lai na, ija hung kimu chu athah ahi. Achaina lang le hichu athah jong hung kimu thotho ding hiti ahi na. Jingkah nilhah a hi ground a hi um ji uva mi um hih jongle amaho thum chu. Che che jeng diu hiti ahi. Kithem chu jiu tua hi, long shoot an bol, kithep chu na. Hiti ahi. Kithep chu, kithep chu jeng jiu ahi jingkah seh, nilhah seh ahi. Che jong chu sun le, ta school kai lou uva hile khun sun le natong a che jiu. School akai u le chu akai u hita a. School kai lou jongle sun le natong a che nilhah na jingkah chol le nal thu um talou hi. Che ground thah chu na. Akitah jou, ei khat athah jou hitan. Alui jong chu lunghel hung um ding. Athah toh, hiti a hung kitekah nom tham. Alui lhangaina hung um ding ahi jeh a chu. Ima jouse hi memory a dinga hi na. Ateng le mihem chu ijai jai kisei thei lou, nikhat le mun chom chom hung ki um mai thei ta na mo ti ahi. Lunghel hung um ding ahin, ipi hile tua hi. Ama hi, aha train pen uvin. Video chu ivet na hile. Achaina langa chu hichu a u teni jong hung kimu ding. Yangpu chu, amasa a chu, ama chu, MP langa jong, hitia hin ball kijem a ana che lele ji ahitan. Khatvei hung kisukha a, akong ana kisukha a, damtheng theilou phat na, aball peh jong ngah paipai a. Tia khu in langa kijen a ahung doh le, gal in ahin lap paipai kit le, khuti den paipai ata. Damthei, ball peh jong hi, mi damthei lou dinga hahsa na. Ama a kona jong ga hetdoh thei hi. Ama a kona hi kati vang a hi, ama hi hilou na. Ama hi aneo pen Ginpu chu hi a. Midang hon ana view khat tou le kati a. Ka koi ngal ngal ahi jeh a chu, a view ngal ngal uva ahile, ahet ngal ngal ding uva, ngal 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 hi na. Chi ka kho uva haosa te in ahi chi lai kho. Ang kimu kho. Tia hi lhai ji uva. Jingkah ani lha. Video dang vang um hih ve ta lhai nau toh. Themkhat. Ipi ham na bol hon dan. Hai the thu a. Ground thah thin su na te. Ball jong hi ijat ham khat se ta hi. Ani chai jiu. Ke ta la. Chi ti le. A ball lunglut ji dan dan hi. Laiya i khat ji hi, Dreamland tai na. KNC pha masanga ho na. Chi laiya ho. Jana kichi ma chi uva hi. Alen pen pa mama. Kichi ma chi va cha chu themkhat video an la kit dan man thei lou hi vang a. Chi long pass ball hin na le. Ground thah li li. Na ima kisutu be lou le khat lou lai na cho hi ti le carpet grass ho an pha mai thei. Ti le an sip hoi lu hi a. Atah jou, ei khat jou uva. Tahi a. Chi ti le i amaho abon uva na. Themkhat in maya aga kichep nau ti da. Ball peh a ga kichep uva ground langa ahung lhun lhun uva ina na. Ta ga kisil lha masanga ti na. Ga kithep chu ji uva, ga kichem ji uva. In a jong um man lou. Lunghanna jong atam atam. Amaho la kipah a, kipah jeng. Injo cha neo pen pan akhum sa ai tua hi. Alai pa an khum sa kit di dan. Football a ngol kiti le ngol momo. Athum uva hi, CR7 fans. Kei jong kahi chu, chuna bana, kei jong na numei kahi vanga football kalunga, kalunglut. Chujeh a hi kei hin kaha support. Athum uva hi. Tua hi alen pen pa phat di dan. Kabon chu kei uva keiho sports a um a le kangol jiu tai. Insunga khu ka u toh kanu khu ti le chuti a keiho ngol banga ngol tho jing lou na. Kei kapa jong khu ana lunglut tho uva chu. Ama jong agolhan lai ana kichem ji. Ahi uva tua hi keiho li hi pasal ho thum toh kei hi kahi uve kham jou lou. Chuchan chu tante guys. Bye bye.